mwthangna bagwi choba ongkhorkha habubagra. Hani bwsano mwthangna bagwi choba ongkhorkha habubagra. Lukuchung raida lama tei himwi manthaino rina phaikha. Lukuchung raida lama tei himwi manthaino rina phaikha. Chini hano twi chwng thwngjakha. Dophani bwthai bumul kwmakha. Chini hano twi chwng thwngjakha. Dophani bwthai bumul kwmakha. Bubagra se hano twi manai bini twiphang bai yokma mansinai. Bubagra se hano twi manai bini twiphang bai yokma mansinai. Hani bwsano mwthangna bagwi. Sono jog bo laikha, ache din bo laikha, sono jog bo laikha, ache din bo laikha. Chwng se pele jakha, chwng pokjagwi tongkha, chwng se pele jakha, chwng pokjagwi tongkha. Twma jora ba phai sokphaikha, borokno borok nuklaiya wngkha. Borokno nainai se borok satokhe. Borok kharsinai borok, uansugwi naidi norok. Hani tongphangni biriman nayao, phatarni borokno. Chini YTF ni wngwi chini 12 tarik je kaisa historical gathering, chini Greater Tipraland no twi je Bubagrani leadership o je chwng khaina thang tongo, Tipra Motha, YTF, TWF miliwi kaisa mo historical gathering no thang tongo Greater Tipraland no twi, omno twi no chwng omno teibo prochar khaina bagwi tini o Khumulwng amchaio, Khumulwng amchaini simi chwng dal bidal amchaio thangwi kaisa prochar khainai, bike rally ni maidhyome motorcycle rally khaiwi chwng omno teibo prochar khaiwi jate joto chini Tiprasa dopha je chini o Greater Tipraland no support khainai borok dole dole o historical je gathering o phai manjak khaina bagwi chwng o bike rally tini khai tongo. Chini o bike rally kaisa peaceful wngnai, o tini ni o bike rally peaceful ni maidhyome kaham kwrwng khe discipline babe chwng khai tongo. Tai sate sate chini je 12 tarik ni je gathering, je mass rally, omo bo peaceful, chini Greater Tipraland no twi chwng gathering khainai, pura Astabal math kuplung khai, Agartala kuplung khai chini gathering wngnai, tai logi Greater Tipraland tai chini constitutional right no twi no chini o gathering. Hambai. Tai ang joto chini Tiprasa dophani lukurokno ang koinai o chini gathering o phai chwngno logi rwphaidi, chwngno phan kwrak khai chini o Greater Tipraland je sanmano tei phan kwrak khe chwng dol khe Bubagrano ukulukti phan rwui chwng o Greater Tipraland chwng manthani logi rwphaidi. Bubagra! Bubagra! Saba Agartala ni Astabal o wngnai. O dino chwng omono phunugwi rinai Tiprasa rok thansa wngkhai borokni phan bwswk rak, bwswk phan kwrak khaiwi choba khlaiman khwnano chwng phunugwi rinai. Ebong omoni loge loge chwng tini simino khatunglai khatung khajang tongkha para amchaio chini dophani bororok khwna Astabal o thangwi Bubagrano logi riwi chini Greater Tipraland chwng daktino manani bagwi chwng je choba khlaimani omoni message tini kami kami o tini joto jagano sogwi tongkha ebong khwna thangnani bagwi tini ni simino lukurok khatung khajangwi tongbaikha. Ang kha khlaio tini chini o Khumulwngni bike rally omo bai teibo haste gwnangwi chini khwnani je Astabal o je gathering nani omoni kaisa kaham message thang sogwinai ebong borok khwna datino Astabal o ground o phaiwi chini chobano teibo bwskango agugwi rinai hwnwi ang kha khlaio. Kai khwna phainani bagwi jotono ahaino ahai kwcharwi ang wngko ani kok oro aswk mwthak sina. Hambai.